Oyore korigia ekerogo ki'obojumbe ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, omosike Ben Momanyi, nigo arorekanire komochia omojumbe bw'ebunge eyio, omosike Doctor Daniel Walker Manduku, kobwatekana ne chinkwana chiaye igoro y'omowasiri omokoro omosike Ezekiel Machogu. Boigo nigo omosike Ben Momanyi anyare koba gakoboria buna chingaki chipasari chikoenanwa ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba, oboenenu bw'asiokwo bonyare koba bokoenekigwa. Abanto baito bachorwe bonsi basike abaibori baito bare abanene. Tomoisa gochongeria mogambi onde bwensi, neba obekirwe obisi, nabo okore amatuko atato orusigwe. Lakini bono ngoteba iga Nyasae, gaki noito oyominto. Naende ekero ogosoka isiko, nabo tata omino nobarimo, obe okomwegena. Togocha nyomba aye notebe ng'a agakwagotire tiga, lakini nabo isiko ngomoreke ekichanda. Chibesa chikorwa che chibasari, gaki bakorwa chirubere ne chiribu isato. Ati, Nyasae nyuma sabe intwe tokorwa chibesa chinke pi kera engima. Naki okwabana baito chirubere gaki ebase gaki. Gaki chikaba chinke pi gaki che chibesa chiribu ikomi. Chikaba chinke pi gaki omorembe. Omochaye teiyo, bituma biri kwama, orikure kwama bari chikoni. Omwaka wabari chirubere ebasa. Inki ekio? Hapana. Gaki